Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Donato at taga Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nalabit anadusaak gapumetlaeng itimadi nga aramid ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Donato. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Donato, agdadagsan akon, kat masapul nga kasartan. Sikat ti ama to'y inawak kita. Masapul nga agsimpatan, sakbay amadlaw ti sikug ko. Anya? Pasensya ka nela. Ngamjak mamati asyak ti amaday ta ibagbagam asikog mo. Anya? Una yan ti kasta pa nagsasaom ita kanyak, Donato. Nagalas gayam ti aramid mo. Kalpasan ti amin, kasta itan ti bagam kanyak. Awan sirbi na kitang ibagbagam, Ela. Pumanaw kan. Gaputa saan kan akayat. Yaklaim pagarop. Naulpit kagayam. Kunak nupod no ngay nayat na. Gamsaan mat gayam. Gaputa pinagayayaman naklang. Sige. Pumanaw akon dito'y. Kat saan kan ariribukan no iso ti kayat mo. Naulpit ka, Donato. Naulpit ka. Awan asim ka na kami ti agbalin nga anak ta. Pumanaw kakit din, Ela. Di kan kayat. Nga uray anyapay ti ibagbagam. Nakon maturog, mama. Panawan kayon dito'y salas. Mabiit laang iho. Ada na patag nga ibagakan ka. Anya day ta, mama. Sabay makaturturog akon. Diyak kaya tikas dyan nga inaramid mo anak ko. Kalpasan ana si kugam ni Ella, binaybay amon. Mama, jakon kayat ni Ela. Addan sa bali nga ay ayatek. Iso adiyok man ipilit kanyak day diya babae. Pangaasim iho. Balbaliwam tikas ta nga aramid mo. Gaputa mga no pagbabawiyam to ti madi nga ibong hati kasta nga aramidam. Di kayag danag, mama. Nataraki nga minto'y anak yo. Iso a pagpatpatayan dagiti babae. Kandi kayag danag? Gaputa awan to ti dakes a mapasama kanyak, mama. Uray pupuuten nyo to'y imbagak. Talaga mo't pare Donato. Sa bali manan a babae, tay nakitak akakuyog mo di kalman. Di mo kunan, ano biyang mananday jay? Ay, kat siyempre, pari Jerwin. Gagangay tikas day kanyak. Gaputa gwapo, ken nataraki ang. Nga maditikas ta pare. Pagay ayamam lang dagiti agbalin ano biyam. Sige ka, amangan numakatumpong kanto, itimang pasakit matkan ka. Anya? Agpada kayo laki ni mama iti bagbaga. Saan to ang mapasamak ti kasta, pare? Ken may sa basol mo't lang dagita ang babae. Apay ngamin ngagtalak da, ken agayat da kanyak. Ay, una yan tikas ta pa nagrasrason mo pare. Nga mala, sapay la ko mga rod. Tasaan kanto ang maisagmak, gapu iti kasta nga aramid mo. Sherina, nakaragrag sakak. Gaputa siyak ti inayat mo. Oray siyak mat, Donato. Nakaragrag sakak unay. Katjak to agbabawi anang ipaaykan ka iti amin ko. Gaputa ay ayatan ka unay. Agtali ka asaan nakto nga alilawan. Di kagdanag. Di kan to pagsangitan. Sa bali man gaya man tinobiyam Donato iho. Uwan, mama. Sapay la kumata saan mo to apaldaangan. Talaga ajak to aramidan ti kasta. Gaputa ay ayatak unay ni Sherina, mama. Nasayat nga rod no kasta iho. Siyak nga min ti madandanagan iti aramid mo. Ikarik, mama. Ni Sherina ti ayatak aginggat tong palbiag ko. Sapay la kumata matakdaram dagita nga ibagbagam ita kanya. Donato, masikog akon. Adanton anak ta. Masapol nga kalaysatan.
Jak kayat adumakkel ti tiyan ko, adita pa'y nagkasar. Nakababain. Talaga dumakal ti tiyan mo ngawan mapasama ka kalaysa, Sherina. Masapol nga ikalay sanak. Gaputa sikat ti ama to inawak. Awan di mapasama ka kalaysa, Sherina. Kan maesta, jak aklunan aputot ko daytay ninamam. Andang iti amok. Amangan met, no nagpagaraw ka pa iti sabali. Kalpasan tinapasama ka data. Anya. Awanan ka iti bain. Agawid kan. Tasan kan nga ayatan. Tandaanam dahito nga ibagak. Donato. Mariknam to matikas iti impariknam kanyak. Masakitan kan tumat. Kat nakarkaro pa iti ibati na asam. Nagadupay lang ay bagbagam. Pumanaw kakit din dito'y balay. Jakon kaya't amakita ti rupam. Gaputa saan kan nga ay ayaten. Anyan ti kasta nga inaramid mo, iho. May samanin a babae ti pinasaktam. Talaga ka di nga awan na pulos pa nagbalbaliw mo. Anya nga ro ti maramidak, mama. Jakon ay ayaten ni Sherina. Iso anasaysayaatan, anakiwin na swasakin ko ana. Una yan ti kasta pa nagrasrason mo. No saan mo matgayam akap-kap na kan ni Sherina? Apay nga roda sinikugam. Ay, Pangaasim ko mamot iho. Agbaliw kan, sakbay amala daw ti amin. di kay agdanag, mama. Agbaliwak to. Apaman ang masarakak ti babae akap-kap na kak. Anya. Amom, pare Donato. Maasyanak launay kan ni Sherina. Inistorya na amin kanyak inaramid mo kankwana. Nasakitan unay, gapu iti panangikulasay mo kadakwada iti sikugna nga anak iyo. Awan na pulos ti panagayat ko iti dahi dya babae, pare. Iso anasaysayaatan ti kasdang inaramid ko. May mayatan na makiwin na swasaklangan. Ngam tilukwak matibagi nga agayat kan kwa na. San abali kumamot no saan mo asinikugan. Ang amala, sapay la kumangarod, ta saan mo to apagbabawian ti kastoy nga inaramid mo. Awan to apulos ti pagbabawiak, pare. Kan may saan ani Sherina ti kayat ko nga agbalin nga asawak? Nakaragragsakak no si katikaduak Marilyn. Si kati babae kap-kap na kak. Si kati kayat ko nga agbalin nga ina dagiti agbalin to nga anak ko. Kayat ko nga kalaysatan. Ket buklentan ti pamilyata. Ay ayatan ka matunay Donato. Ket no anya ti kayat mo, iso ti matungpal. Nakasaganak a makikalay sa ken ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Agyaman akno kasta, Marilyn. Ala, asikasuan ta nga rodan ti amin para iti kalaysata. Sika ti masurot Donato. Ket agyaman iti panagayat mo kanya. Anya ti kunam pare. Agkalaysa kayon kan ni Marilyn iti mabiit. Uwan, pare. Kamaudyanan na. Nasarakak matlangan ti babae at talaga para kanyak. Nasayat mat no mga asawa kan. Tapno agtal na kamutin. Maawis ka iti kasarmi kini Marilyn, ha. Kaya't ko amay matangam ti panaglantip ti puso mi adwa. Namnamaem pare. Kaya't kumot ang masaksyan ti panagkalaysa to'y gayam ko. Gayam ko Mr. Playboy. Sigurado ka kadin iti dayto iho? Talaga ka di akayat mo nga ikalay sa ni Marilyn? Uwan, mama. Ni Marilyn ti kayat ko agbalin nga asawak. Ala, nasaya at mat no mga sawakan. Tapno sumardeng ka mat iti madingar aramidam. Husto kayo, mama. Talagang agbalbaliw akon. Gaputa ay ayatek unay ni Marilyn. Kat pulos ajak to agaramid iti banag apakasairan tirik nana. Inton bigatin ti kasarta, Marilyn, hani. Kat ammum kadi, anakaragragsakak unay. Uray siya, Donato hani. Nakaragrag sakak matunay. Gaputa ka maudyanan na. Matuloy matlangan ti kalay sata. Ikarik, si kanto lang ti babaeng ayatek. Agbalinak to anapudnukan ka.
Ket namnamaek mat dagita akarim, Donato. Oh, apay ang nakariing ka pa'y iho. Rumbang amat maturog kaitan. Gaputain ton bigatan ti kasaryo ka ni Marilyn. Kas lang amin madandanaga na kajak maawatan, mama. Talaga akasta iho. Excited ka laang. Iso nga aglalaok ti marikrik nam. Hala, ingkakit maturugan tapno makainana ka, iho. Apay akas to'y, mama. Manon nga oras nga agur-uray tayo. Ngamawan mo ni Marilyn. Tsaka mo, iho. Anya nga ta tinapasama kini Marilyn. Donato! Ah? Oh, Adda nakasarita ka babae. Kabsat ka nun ni Marilyn. ha? Pimanaw mo't laadagos. Kalpasan ana ibagana. Asimurot ka nun ni Marilyn iti sigud akaayan-ayat na. Anya? Kastati ko na jay babae. Pare. At ti Diyos mo, iho. Uminom ka. Tapno maginawaan ti riknam. Agyaman ak, mama. Palmalday ka manan, iho. Apay, malaglagip mo kadilata ni Marilyn. Wan, mama. Agingay ta. Malidlidayan ak pa'y lang. Gapo iti nagtungpalan ti relasyon mi. Impagarup ko no ison ti makagasat ko. Saan mo't gayam? Pangaasim, iho. Manglipat kan. Nalabit asaan ni Marilyn ti babae para ken ka. Diyaga mo, no kaano ang mapasamak ti kasta, mama. Nagsakit gayam. Amok itan terik na dagiti babaya pinaspasakitak. Nalabit adusa kun da ito eh. Gapo iti kinalokok iti kalabas, mama. Lupay kasta. Maglipat kan, iho. Ada kami laeng dito'y magipatpatagkan ka. Katsapay la kuma. Tapag nakmamon da ito'y anapasamak. Agbaliw ka kuman, iho. Wen, mama. Katsapay la ko, ma. Tamapakawandak tupay dagiti babae a pinaspasakitak. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway, Mr. Lonely. Jack pulos ni namnama, amariknak met gayam ti saem, nga impalpalakam ko idi kadagiti nagbalin a nobyak. Ita, damag ko nagkasarin da Marilyn ken ti simurutan na a lalaki. Siyak met, ininot meten a makaliplipatak. Ket nagbalbaliw akon. Kastain ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Donato. Donato pagayam ko, agyamanak iting kapanang ibinglay iti daytoy apakasaritaam. Nasayat mo at nagbalbaliw kan. Nalabit na napasamak ti kasday, tapno mamimpinsan a maidyam ti dakes nga aramid mo. Ti kinalokom kadagiti babae. Laglagi pem, anumang loko ka, agballatek metlaken ka, ti aramid mo. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Donato. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.